Omo, my customer call me say, "Sweet chicken, I want oha soup and I wan put am for fridge, cook am so that e go sweet with enough many many things inside." I say, "Okay o, na your money kill am." He say that one no be problem, cook am with stockfish, meat and azu, chop am full mouth. I say, "No problem." I don go market, come back, see the azu, chop am full mouth here. My mother dey call am azu AB. Chai! Nwa nke a makwana ihe eshe. Chai! See the food now. I never start dey cook o, but the face don dey come out. My customer, see now, I don, omo, see meat now. Omo, this soup, everything just dey. Both esam o. Some people no dey chop esam, but my customer say, "I like esam." Chai, omo, see soup face now. See soup face. I send am to my customer. Customer say, "Kill me."